prostu. I jeżeli ja śpiewam i nie mam wsparcia tu na dole, my vocal cords who are little itty bitty little pieces of skin. To moje te struny głosowe, które są takimi malutkimi kawałkami skóry. They need the support of this good breathing, so we're gonna do this again. To one potrzebują tego wsparcia. Teraz wciągajcie. Hold on. I trzymajcie go. Two, hold on. Trzymajcie. Three, trzy. Four. Cztery. Keep it out. Trzymajcie. Five. Six. Sześć. Seven. Siedem. Eight. Osiem. Oto abyś nawiedził naszą miasta, w naszym kraju duchem mądrości i poznania. Abyś Ty dzisiaj zesłał swego świętego ducha na Wrocław, na Warszawę. Modlimy się o Poznań, wołamy o Rzeszów, o Torunię, o Kraków. Panie, przyjdź do Raci Boże, przyjdź do Opola. Błagamy Cię o Twoje nawiedzenie w Legnicy, do Gliwic, w Zabrzu, w Katowicach. Błagamy Cię, Ojcze, o miasta w naszym kraju pozostałe, które dzisiaj są, w których dzisiaj żyją ludzie. O Lublin, Kielce, Bydgoszcz, Olsztyn. Błagamy Cię o Pomorze, o Szczecin, Koszalin, Gdańsk. Błagamy Cię, Panie, o ścianę wschodnią, o Białystok, Lublin, Rzeszów, Przemyśl, Zamość, o Gorzów, Zieloną Górę i Łódź. Ojcze niebieski, dzisiaj modlimy się za te miasta. Wołamy do Ciebie, abyś Ty dzisiaj przyszedł ze swoim poznaniem, abyś Ty nawiedził każde miasto. Prosimy Cię, Ojcze, abyś Ty dzisiaj zesłał ducha mądrości i poznania, aby ludzie w tym kraju poznali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga. Ty jesteś tym, który wszystko może uczynić. Ty jesteś tym, który czyni rzeczy wielkie i niezbadane. Ojcze, dzisiaj nawiedź te miasta w naszym kraju. Kiedy ja przyjechałem do IHOP-u, I wanted to be on a team. Chciałam być w zespole. So I went into the to the audition. Więc poszłam na przesłuchanie. And Justin Rizzo was the judge. I Justin Rizzo był tym, który miał mnie oceniać. And he said, play something for me. So I said, okay. I on powiedział, zagraj coś dla mnie. Mówię, dobra. He said, okay, good. Dobra, okay. Then he said, play for me a D chord. A bo zagraj dla mnie D. Piece of cake. It's wonderful to be encouraged by other people's testimonies. Wspaniale jest być takim zachęconym świadectwami innych ludzi. But the word I keep hearing over this meeting. Ale to słowo, które ciągle słyszę w odniesieniu do tego spotkania. Is drip, drip, drip. Kropla. Drip. Kap. When I think of what God's doing now, I'm seeing this beginning to happen. Kiedy myślę o tym, co Bóg teraz robi, to widzę po prostu, jak dzieje się coś takiego. And dripping involves more than just a one-time thing. I kapanie mówi nam o czymś więcej niż o takim jednorazowym wydarzeniu. It talks about what she talked about here for the last few minutes, cultivating. To jest to, o czym ona mówiła tutaj przez ostatnie kilka minut. Tu mówi o takim kultywowaniu. Agreement. Zgody. It's easy to agree with God today. Łatwo jest zgodzić się z Bogiem dzisiaj. It's easy to agree with God in the midst of a worship set. Łatwo jest zgodzić się z Bogiem w środku sesji uwielbienia. And the first night I was there, I used my tuning fork.
I pierwszego wieczoru użyłam swojego kamertonu. And I'm going to reuse this because we need to see this. I użyję go raz jeszcze, ponieważ musimy to zobaczyć. This is us. To jesteśmy my. And God is vibrating with what He wants to do in the earth. A Bóg wibruje tym, co chce uczynić na ziemi. The Bible says where two or three or more agree. Biblia mówi, że gdzie dwóch lub trzech się zgodzi. That means when they come in together to make a symphony. To oznacza, że oni gromadzą się razem, aby uczynić symfonię. Symphoneo. Symphoneo. Is the Greek word. To jest greckie słowo. And it means to come into this agreement that makes something beautiful. I oznacza ono wejście w miejsce zgody i uczynienie czegoś pięknego. Harfa i czasza. Is a place to cultivate that. To jest właśnie miejscem, w którym możemy to pielęgnować. It cultivates our. Now it's not the only place to cultivate it. I to nie jest jedyne miejsce, w którym to możemy robić. But it cultivates the things that we talked about this weekend. Ale to jest sposób do kultywowania tych rzeczy, o których mówiliśmy w ciągu tego weekendu. I begin to have an agreement. Zaczynam mieć tą zgodę. That I will learn to love like God loves. Że nauczę się kochać tak, jak Bóg kocha. Ale nam samym przyniesie uzdrowienie.